Momento da Mãe Márcia! Mãe Márcia! Que nessa produções! Dente avô! O pai mais velho já dizem! Que tá me bambuleiro de mim! É teu nome, vamos! Obia tio
phepulula okuyongola kwenje okaba yokatoka natamisa lokambunda kana tamisa bali tukusolona takimira byavo otongo kwenje kufine ane kwenje ndikala ma okori yangide kama takala lokwenda lofeko etuto yango musitu ukanye yegwa pekera okolondira byalimba bye yokuva takomera waye wali tukusa onata imwe ikusuka oto wafine ame kwenje ndasaluka ukanye yecho pasula olondira bina bye yokuva takomera waye morango tundiruvangi porque yeyevo kwenje otirete akanye vatatamisa alume pokati ketu akanyilika vatuyongola dijavo para tudo oke que posso fazer para Deus ouvir as orações de todas as pessoas que estão embaixo dessa terra. Essas miúdas estão tudo à toa, diz a avó da cava. Sacerdote, mano guia, o mano gino, capa dando um baixo, capa dando um baixo, capa dando um baixo.